16 años sin hablar, o eso ellos creían. La estafa más épica de Andalucía. Saludos, internautas. Hoy le traemos una historia que parece sacada de una película de comedia, pero en realidad, prepárense para escuchar sobre la mujer que engañó a todo un sistema durante 16 años. Todo comenzó en un supermercado en Andalucía, España. Nuestra protagonista, tras un pequeño altercado laboral, declaró no poder hablar más. Estrés postraumático, lo llamaron, y así comenzó a recibir una jugosa pensión por discapacidad. Wow, amigo, me río. 16 años, amigo, 16 años. Cobrando sin decir ni un pío. Un récord. Pero como dice el dicho, las mentiras tienen pasta corta. O en este caso, un detective muy curioso. Una aseguradora, sospechando que algo no cuadraba, contrató a un detective privado. Y este hombre era más Sherlock Holmes, el cual descubrió que nuestra muda hablaba más que un loro en su vida cotidiana. Like y suscríbete para la segunda parte.